Amser i fynd allan i ddarganfod! Whee! Ein byd sy'n troi pob dydd pob awr. I ddarganfod ei hyd, awn ar antur nawr! Waw! Mae'r piano 'ma yn anferth! A dwi'n hoffi clywed y sŵn. Mae clywed yn un o'r pum synnwyr. Clywed, blasu, arogli, gweld, teimlo. I ni'n clywed gyda ein clustiau, yn blasu gyda'n tafod, yn arogli gyda'n trwyn, yn gweld gyda'n llygaid ac yn teimlo gyda'n dwylo, a'n traed, a'n croen i gyd. A mae fan hyn, Techniquest yn le perffaith i ddarganfod mwy am ein synhwyrau. Ha! Gwrandewch ar hyn! Mae'r sŵn sy'n dod allan o'r pibellau byr yma yn uchel! Ond, gwrandewch ar hyn. Mae'r sŵn sy'n dod allan o'r pibellau hir yma yn isel. Allwch chi glywed y gwahaniaeth? Mae ein clustiau yn clywed y gwahaniaeth rhwng y sŵn uchel ac isel. Hei! Shh! Gwrandewch ar sŵn y splish splash. Ww! Ac mae'r dŵr yn teimlo'n oer ar fy nghroen. Mae hwn yn teimlo'n galed. Ac yn llyfn. Ww, ac mae hwn yn teimlo'n feddal. O, ac yn esmwyth. Mae'n croen yn dweud wrthon ni sut mae pethau'n teimlo. Oh, waw! Mae'r gig 'ma yn anferth! Mae'n siarad gormod, siŵr o fod. Mae ein dannedd yn cnoi ac yn torri bwyd yn fân wrth i ni fwyta. Ww! Mmm! Ac ein tafodau sydd yn blasu'r bwyd. Ydy bwyd yn blasu yn felys? Fel cacen? Neu yn hallt fel halen? Neu'n sur fel lemwn? O! Ac ein trwynau sydd yn arogli, wrth gwrs. Arogli bwyd, er enghraifft. Mmm, mwy o gacennau! O na! Dim y sanau drewllyd 'na 'to! Mm. Oh, na welliant. Mmm. Oh, mae arogl y blodau ma'n hyfryd. A dwi'n clywed sŵn gwylanod. Gweld yr olygfa gyda fy llygaid. Oh, teimlo'r awyr iach ar fy wyneb. Ond, oes rhywbeth i fi flasu? O, oh, diolch!